añára zettún fuain aiyé, héttún añára fuaindóre nozor rakí de. Yar baade dór dile añára fuaindóre hálot no zani, tarfore añára bafmar hañsé zai, tuáñr fuain aiyé, yián jaiza loi. Onore rahmot goró, onora aijja ekkán Rohingya National Education Board or under e ekkán Rohingya Primary School buli hoiyóre campus or mazé establish goijjé de. Ar elómor duara gom hóraf zani fare, gom man zanile amol gorí fare, hóraf man zanile basi fare. وقوات وخدام هيئة التعليمية القومية الروهنجية، أشكر الله لكم من صميم قلبي. أيها الحفل الكريم، إني أريد أن ألقي أمامكم كلمة مختصرة حول موضوع هذه الحفلة الميمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E mojlis ibá añárar gorónor moksod óilde, yián de ekkan añárar noiya ham goríyore, noiya, ói añárar somajor mazé Rohingya school buli hoó, Rohingya Buniyadi School nam diyore. Te ei jinis yiánor mazé añárar somajor mazé noiya ham hísabe eçé ki ki goré de, eçé añárar fuaindóre maa bafe, eçé añárar fuain gosá diye, bosór cúrur mazé, yar baade onoré fuain suain onoré dukán aiyón, ar iskul inor mazé ki ki goré, ki ki fora, ki ki faida hásil óibo, ki ki faida hásil gorí faribo fuaindóre, ar koum, ar koum, mumkin, ham yiánor zoriya, hozur ki ki óibo diya, añárar hafla ibá zoriya, buzá zaibo. Hafla ibár mazé hás gorí gorónor moksod óilde, fuainde Rohingya fanna foriyóre, fore fore Arobi, Inglis, Bormis, hísab fore fore cíkiyóre, hoddúr torika diya, ar fuaindór ekkán himmot, zore himmot aibá, fuaindór ekkán himmot aibá, ar fuaindólla, fuainde hoddúr fanna forer, ar ki ki gorer no gorer, yiánore añárar monte pec gorí fela, ar hafla ibá gorónor moksod. Eror mazé uggwá kerat loi cúru goríbo Abdul Halim, Háfez Abdul Halim, dui kelasor, babar nam Háfez Jalal, Mongdu Uttor Zaminnar. Ehón ere táke de Sesra Mazir Bullakot, Camp 6. الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت وبركاته. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ما دعا لله داع. أشرق النور علينا وتجلى بالجمال، يغمر الأكوان ضياء وظلام الليل زال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بحبيب الله طه مصطفى بذي الكمال، ومرحبا أزكى الرجال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله، ما دعا. KMC Satbuniyadi School kúle, KMC Satbuniyadi School kúle, buniyadi school kúle hoggwá mastore, buniyadi school kúle hoggwá mastore, báiyain hoggwá mastore. Mastor Husen, Mastor Musud, Mastor Faruke. Mastor Husen, Mastor Musud, Mastor Faruke. Cúkuriya, cúkuriya, mastor torare. Cúkuriya, cúkuriya, mastor torare. KMC Satbuniyadi School kúle, KMC Satbuniyadi School kúle, buniyadi school kúle hoggwá murubbiye, báiyain hoggwá murubbiye. Mastor Husen, Mastor Musud, Mastor Faruke. Marhaba der, marhaba der, mastor torare. Marhaba der, marhaba der, murubbi ólore. Allah Taala torare hedayot diye. Allah Taala, Allah Taala torare hedayot diye. Zibá asé mastor Waliyullah, dine raite mehnot gorer koumor faidalla, báiyain koumor faidalla. Zibá asé mastor Waliyullah, dine raite mehnot gorer koumor faidalla, báiyain koumor faidalla. KMC Satbuniyadi School kúle, buniyadi school kúle hoggwá murubbiye, báiyain hoggwá murubbiye. Mastor Husen, Mastor Musud, Mastor Faruke. Cúkuriya, cúkuriya, mastor torare. Cúkuriya, cúkuriya, সকল হারে। আল্লাহ তাআলা তোঁয়ারে হেদায়ত দিয়ে, কেএমসি সত বুনিয়াদি স্কুল খুলে, বুনিয়াদি স্কুল চলের 500 মাস্টরে, ভাইয়াইন 500 মাস্টরে। শুকুরিয়া, শুকুরিয়া, মাইসাব তোঁয়ারে। আল্লাহ তাআলা তোঁয়ারে হেদায়ত দিয়ে, আল্লাহ তাআলা, আল্লাহ তাআলা তোঁয়ারে হেদায়ত দিয়ে। দিনে রাইতে মেহনত গরের মাসাব অলে, দিনে রাইতে মেহনত গরের মাসাব অলে। মাসাব অলে মেহনত গরের কওমর রে, মাসাব অলে মেহনত গরের কওমর রে। রোহিঙ্গা ফন্না লেখা পড়া গরের কেএমসি সত, কেএমসি বুনিয়াদি স্কুলত, কেএমসি বুনিয়াদি স্কুলত। কেএমসি বুনিয়াদি স্কুল খুলে, বুনিয়াদি স্কুল খুলে, হক মুরব্বিয়ে, ভাইয়াইন হক মুরব্বিয়ে। শুকুরিয়া, শুকুরিয়া, মুরব্বি অলরে, আল্লাহ তাআলা তোঁয়ারে হেদায়ত দিয়ে। আল্লাহ তাআলা তোঁয়ারে হেদায়ত দিয়ে। এক নম্বর, বন্দায়ে নিজর রবরে চিনন। রব্বুন, রবর মানি। এক নম্বর, ফয়দা গরে। দুই নম্বর, গিরস। তিন নম্বর, তদবির গরে। ফয়দা গরে অইতে শুরু গরি, যার লই যা কিছু গরা ফরে, ইন গরে। সুয়াল, ফত্যি চিজর ফয়দা গরে। আর হাজে বাজে আসল গিরস, আর ফত্যি চিজর উঅরে তদবির কুশল চালয়া, যারে ইসলাম ধর্মত মাঝে রব্বুন রব বুলি হঅ, হে রব ইবা হন? জোয়াব, হে রব ইবা আল্লাহ, আর কেউ নয়। ইবা বাদে এবাদতর লায়ক কেউ নয়। দুই নম্বর, বন্দায়ে নিজর ধর্মরে চিনন, দিনুন, ধর্মর মানি। এক নম্বর আকিদা, দুই নম্বর এবাদত, তিন নম্বর মামলা, চাইর নম্বর মুআশারত। এ চাইরোয়ান হামরে আল্লাহর হুকুম মজিদ গরনরে ইসলাম হঅ। সুয়াল, তোঁয়ার ধর্মর নাম কি? জোয়াব, তামাম ইনসান এদ্দে তামাম জিন্নাতর ধর্ম অইলদে ইসলাম। আল্লায়ে ইসলাম ধর্ম বাদে হনিক্কাত্তু হনো ধর্ম কবুল ন গরিবো। তিন নম্বর, বন্দায়ে নিজর নবীরে চিনন। সুয়াল, নবী আর রসুলর মানে কি? জোয়াব, আল্লাহ তাআলায়ে ইনসান এদ্দে জিন্নাতর হাঁছে হতা, হবর, হুকুম দেখাইবল্লা যে মানুষরে হাঁস ভাবে ঠিক গরে, ইবারে নবী আর রসুল হঅ। আল্লায়ে যুগে যুগে নবী আর রসুল অক্কলরে দেখাইয়ে। আঁরার বেগ্গুনর নবী অইলদে, রসুল অইলদে মুহাম্মদ বিন আব্দুল্লাহ বিন আব্দুল মুত্তালিব বিন হাশিম। কোরআন শরীফ আখেরি কিতাব মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর উঅরে নাজিল। والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Zuban ar lekár zorurot. Duniyait elóm ola manúic hom, be-elóm ola manúic beci. No zaniya maincé zaniyattú cíkite ar zaniyaye cíkaite ar zuban, zubanete zane lage. Zuban sára buzíyo no fare, ar buzáiyo no fare. Ar elómor duara Akkol olare, akkol olare elómor ek tanaye guta, biakkol olare 10 tanaye no guta. Ó Rohingya zati, nizor zuban, nizor horof ar leká loi din duniyar elóm okkol leká lekí e kitab bano. Warahmatullahi wabarakatuh. Macállah, cúkuriya, jazakallah khair. Allah taala taré jazaye khair gorouk. Tarfore añára Buddí óite mala fán lekíte gele bála, e saddina duniyai fúnsi zin bála na, fonná beci foriba, lekáfora cíkiba, fonná sára tákile din duniyai háraiba, fúnsi zele saba zo, Allah Rosul tuwai, siddí óibo fottí ham, Allah razi razi ham, fonná zattu giyan nai, tattu no giyan nai, ende soler filette, kintu gasor falan nai. 2025. Bismillahir Rohmanir Rohim. Cúru gorír Allar nam loi, zibá boro meherban, beci rahámot ola. Suratul Maun, Makkiyya. أرأيت الذي يكذب بالدين. Tuñí deikkó né ze bodolar dinoré misá bana. فذلك الذي يدع اليتيم. Híba uba ze etimoré dhákka de. ولا يحض على طعام المسكين. Ar miskinor hánar uore taakid no goré. فويل للمصلين. فويل للمصلين. Fitin hórabi, nauzubillah. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Zin nizor nuwazottu bekóbor. الذين هم يراءون. Zine deháibolla goré. ويمنعون الماعون. Ar góror mamuli cis borkot maile no de. Sura ibár tofsir. Ibáre Suratud Din, Suratu Araita, Suratul Yatim hoó. Fathul Qodir, 1 lombor ayator tofsir. Nobi sallallahu alaihi wasallamore Allaye formaiye de, uitaré sinó né, ze bodolar dinoré misá bana, ítara nizor hotáttu ina naki gollot. 2 lombor ayator tofsir. Ze manúic bohil ar kiyamotoré inkar goré óibo, ítara etimor sáte keéngorí bála suluk goré óibo. 3 lombor ayator tofsir. Miskinore hána dito uite no óibo, ze dhákka diye etimore. 5 lombor ayator tofsir. Nuwazottu bekóbor mani ze nuwaz no foré, ya ze age foitto ehón no foré, ya ze mosnun oktor ore no foré, ya ze mosnun oktor ore no foré, ya ze age foitto ehón no foré, ya ze age foitto ehón no foré, ya ze mosnun oktor ore no foré, mone zetunot hoó otunot foré, ler gorí foronor adot bana, ya husu husu loi no foré, ítalla ín bekkúnottu bason sa. 6 lombor ayator tofsir. Ze maincór muúntu foille nomaz foré de deháibolla ar noóile no foré. 7 lombor ayator tofsir, maun maana. Yani tura cis, ya zakat kiya asol malor zakat. Zakat beci hom mal, yani sóti arai tiya. Ya górot nete estemal goré de cis ól, mesal, balti, rosi, decci, tal, kuroil, honda, fara, do, fuñs, taga, futa, ogaira, yani ze cis ata hasor maincé ekzone arekzonottú borhon loi za, héndilla cis borhon don bála ham, no don bohil ar caruwai ar hín kiyamotoré no mane de. Rohingya elóm Rohingyalla dan goijjé Allah. Alok komor alok leká, alhamdulillah. Hoto cúndor añárar leká, subhanallah. Hoto cúndor Rohingya leká, alhamdulillah. Rohingya elóm Rohingyalla dan goijjé Allah. Alok komor alok leká, alhamdulillah. မိမိရဲ့ ဖခင်၊ ဆရာများ၊ ကျောင်းသားကျောင်းသူများ အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နောက်ဆုံး စသပါတယ်။ ကျွန်တော်က အချစ်ဆုံး ဦး မိုဟာမက် မြတ်၏ သား ဖာရု ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က အခြေခံပညာ ရိုဟင်ဂျာ မူလတန်းကျောင်းတွင် ပညာသင်ယူနေသော ကျောင်းသားတစ်ဦး ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းတွင် ဆရာ ငါးဦး ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းမှာ အဓိက ဘာသာရပ် ငါးခုကို သင်ပြနေပါတယ်။ မြန်မာစာ၊ အင်္ဂလိပ်စာ၊ ကုရ်အာန်၊ ရိုဟင်ဂျာစာနဲ့ သင်္ချာဘာသာတို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က ကဗျာတစ်ပုဒ် ဆိုပြပါမယ်။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the name of Allah. Ó Allah, tui rahám goró añárar maácaf ólore. Hayat izzot barai do Allah duniyar uore. Ó Allah, tui rahám goró añárar student ore. Hayat izzot barai do Allah duniyar uore. Mastor Faruk, mastor Mosbur, Mole Husain sar. E mastor zoriya añára e dure elam fai gilam. Ó Allah, tui rahám goró añárar murubbi sáb ore. Hayat izzot barai do Allah duniyar uore. Añárar iskul zeén nam óilo Rohingya Primary School. Beca beci kucíc goró añárar student ore. Añárar maácaf zeén nam óilo, añárar maácaf Cáh Oliullah kucíc gorílo. Kucíc gorí añárare Rohingya fonná forailo. Ó Allah, tui kucíc gorí añárare tor faida deháilo. Ó Allah, tui rahám goró añárar maácaf ólore. Hayat izzot barai do Allah duniyar uore. Beca beci kucíc gorí añárare elóm cíkailo. Añárar maácaf zeén nam óilo añárar cáh, añárar maácaf. Ó Allah, tui rahám goró añárar maácaf ólore. Hayat izzot barai do Allah duniyar uore. Hayat izzot barai do. Maácaf, မြန်မာကျောင်းသားများရဲ့ တော်တင်တလင်းချီရမည်။ စည်းကမ်းတဝင်းချီပြုသည်။ အိုရလဲချီရမည်။ ကိုရှင်ပြရေးကဲမပြသည်။ မြန်မာကျောင်းသားများရဲ့ တော်တင်တလင်းချီရမည်။ စည်းကမ်းတဝင်းချီပြုသည်။ အိုရလဲချီရမည်။ ကိုရှင်ပြရေးကဲမပြသည်။ အများကျိုးစားတနာကနာတရားမှုမှာပူပါသည်။ ယဉ်ယဉ်ကျေးကျေးလွင်တိမှုပါသည်။ ပြည်ရန်တိုးတက်စေမည်။ နိုင်ငံတစ်ခုတည်းစေမည်။ ဒေါ်မျိုးသားနှင့်ပြည်ပသည်။ ပြည်ရန်တိုးတက်စေမည်။ နိုင်ငံတစ်ခုတည်းစေမည်။ ဒေါ်မျိုးသားနှင့်ပြည်ပသည်။ မြန်မာကျောင်းသားပညာရေးချစ်ပါရဲ့။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To all of my respected teacher, parents, friends, brother and sister. First of all, I'm Muhammad Raihan, son of Hafiz Jalal. So, I want to tell about self-improvement. Let's go to the main point. Self-improvement means working to become a better person. It can be learning new things, building good habits, or being kinder to others. When you try to improve yourself, you grow stronger and wiser. Reading books, learning new skills, And setting goals can help you. It's important to believe in yourself. Never give up, even small changes can make a big difference over time. Self-improvement help you feel proud and happy with who you are. Thank you so much for giving a chance. Stand here. Thank you for everybody. من أعظم أسباب ذل الأمة تركها لدينها. Ummotor beizzotir dhoóñr sobob ólor bútottu ummote nizor dórmore eri don. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجعل الذل والصغار على من خالف أمري. صحيح الجامع. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, beizzoti ar zulum utarár uore ze tará añár torikar ulla goijjé. Sahih Jame. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلط عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أحمد. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, tuáñrar uore Allaye zulum tuli zabai diye, tuáñra nizor torikar, tuáñra nizor dórmor uzu firi aiyó. E zulumore fúrai lamai no loibo. Ahmad. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. رواه الحاكم. Hóttab Umar radiyallahu taala anhu formaiye, becók añára beggúnottún aró beci bezzot zat accílam. Baade añáráre Allaye Islam dórmo loi izzot ola banaiye. Etolla añára zehón ottót Allah ze torika loi izzot diye, etolla baade ze torika loi izzot diye, Allah añáráre bezzot goribo. Abar ami buzar na hone hone. Ehón Junaid Ahmod añárar moddé ze pec goijjé, iín Allar Rosulor hotá ókkol. Allar Rosule hoiyé de kintu Arabir moddé. Íte nizor fonná foriyóre nizor zubanor moddé buziyóre ar zone buzá faredde. Yar loi añárar ki óibo? Onora, modifier program beci lora fora gorer, onora stage or moddé hotá hoiccé, boyan gorí hoiccé, boyan goitte no lora foribo. A ba ta, ta ba da, ta ba da, da da la, za za za, ta ga la la la, ya ki na ya, ya ki na ya, na na ya, Ruáingga bajaiba, a ba ba, ta ta ja, ca fa da, da da la, za za za, ka ga la. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Mor murubbi hazarat ól, aizza ól, aijja añárar ze háfalagan gorá giyé, añárar koumi fonná Rohingya zubanot añárar Cék Cáh Waliullah sábe ayat telawot goijjé dé, héçe hoijjé, fottí koumor hañsé rosul ókkol fatáite nizor zubanor bútottú rosul fatáite dé, Allar hotá gún cúndor gorí nizor bácat buzái di faribálla. Te Allah pakor beci boro ehsáni, Allah pak Robbul Izzot añáráre e Rohingya zubanor hotá to añárar koum hísabe añárattú accíl, kintu lekáforar sáte no accíl. Beci agor zomana óite añárar murubbi ókkole cesta goríyore ehón Rohingya zuban ibar faraforí, lekáleki torki gorí aiccé, macállah. Ziyanor nocata, ziyanor torki akore deháibolla aijja añárar mojlis ibá añára gorí di. Te alhamdulillah, nizor zubanor maze kitabore leki, Kuran hádisor cíkka loi faron, yián beci dhoóñr niyamot añárálla buli. Ar ekkán hotá añí hoitó sai, añáráre fuaindór baf maiye fuaindór gocá diyé, añárar dile saádde fuain híinore añára no ziraiyóre, e Rohingya zubanor maze Kuran hádisor elóm cíkka di faron. Ar lagede zorurotor maze híndilla báca ókkol, Barmic, Ingrazi báca ókkol asé, Kuran Córif dini báca asé, híin añárattú híino cíkka don. Yián añára e moksod loi añáráre fuain gosá diyé, añára yó fuain gosá diyé, fuain híinore añára torki goríbolla zeddúr fari heddúr no ziraiyóre añára cesta gorí zai. Kintu afsus yián, baf mattú yó cíciyan zodi añára faitam, añára dillán beci kúci óito. Te beci baf ma ókkolottún dekí de, fuainde foronne no foronne honó ekkán cesta dekí, tará asé, górot de híndilla, fuainde garázor goronne, fonná daiyénne, iín saida górot de híndilla añára hom dekí. Yián or maze añárattú beci ocánti. Añárattú dile saádde, añára zendilla fuaindóre no ziraiyóre, elóm ibá luwa dibálla sai. Fuaindór baf maye yó endilla gorí ekkán cesta gorí añáráre fuain házir gorí dito, añárar dillán aró beci kúci óito. To bout fuain ókkol bútore bútore bála gorí, garázor ókkol gorí fán lage, ocúk tocúk ói, ocúk óiye hoilé hono añára fuaindór hono kessú hoibar nai, ocúk diyan Allar torfóttu aiyé. To baf mattún añára yián hóbor faiyum de. Etolla samne añára yián acá gorí baf mattún. Tuáñra nizor fuaindóre añáráre gosá diyó, añára keéngorí fare tuáñrattú nozor raká foribó. Ar de asé fuain hono garázor gorí hono to baf mare to házar ne, ustadore to házar ne, yián nozor raká foribó. Añárar iskul mazé zettún fuain aiyé, héttún to añára fuaindóre nozor rakí de. Yar baade gór gilé añára fuaindór hálot no zani, tarfore añára baf mar hañsé zai tuáñr fuain gaiyé, yián jaiza loi, onora nize hoi faro. Te acá gorir añárar fuain iínoré añára no zirai cesta goríyore, torki goríyore, incállah kúli zaiyum goríyore. Aijja añárar hábala ibá goijjí de, cérar moksod, añárar Rohingya zubanor maze fuainde hoto beci zoldi torki goijjé, e nocata yián deháibolla buli añára e hábala ibá añárattú gorá giyé. Te alhamdulillah, beci kúci lage, ekkán Rohingya buniyadi iskul añárar KMCC or maze Kutufalongor mazé añára gorí faijjí de yíanor mazé añárar kessú murubbi ókkolor mehermani loiyóre añára yián gorí faijjí. Añára hás gorí murubbi hínolla dua gorír, añárattún dilottún tarálla dua neeler. Fuaindor baf maiyó beci beci kúci óiye de asé ze añárare fuaindor baf maiyé karguzari didde. Fuainde macállah beci olfo cómor mazé torki gorédde añára dekír hoói. Ar zore zahar goijjé de fuaindor baf maiyé. Ín añárar samne karguzari ókkol aiccé, fúinni. Yíanolla bóli añárar zin muhsinin murubbi hozorot ókkol asé, hítarattún añárattú dil fari dua neeler. Allah tui hítarar mozid dini hédmot yíanor mazé goríbolla toufik nosib forma. Amin. Ehón añárar modde, añárar Rohingya Koumor Board or under e ziyán Rohingya Community School kúla giyé Camp 6 ot, yíanor háfle mojlis ibár modde añárar motivational speaker Mastor Saidul Mustafa sáb, óre aiyóre añárar student óre onora beggín. Aijja añáttun zaga yían mazé aiyóre ar tuáñra edún cúndor cúndor gura fuaindóre dekíyóre beci ador lage. Onoráttu endilla ekkán nurani céhara faicce, ziyán dekíyóre añár dilgán beca beci kúci lage. Allaye onoráre Allaye onoráre rahámot goró. Onorá aijja ekkán Rohingya National Education Board or under e ekkán Rohingya Primary School buli hoiyóre Camp 6 or mazé establish goijjé de, ze murubbiyana goijjé, ar zar leadership or under e endilla ekkán barik, ekkán kabil, ekkán házore koumolla buli hoiyóre tuli diyé, hás gorí añárar Camp 6 or mazé. Yíanolla buli hoiyóre añáttu beca beci kúci lage. Ar ze committee gune yíanore establish goijjé, taráre añár torfóttun beca beci cúkuriya. Hás gorí añí camp or mazé bout program ókkolot zai, endilla endilla ceremony ókkol goré de héçe beci zaga ókkolot zai, héçe dhoóñr dhoóñr mastor ókkol táke, dhoóñr dhoóñr school or fuain ókkol táke. Toi endilla onorár dóilla gura fuain loiyóre sórasóri hotá hoibolla, onoráre buzáibolla buli hoiyóre añáttu honodin moka no óiye. Kintu aijja onorár loiyóre foila first time añár zibonor mazé endilla ador zan kissú gura fuain loiyóre hotá hoiyum buli hoiyóre añí ekkán ki fai, moka fai. Yíanolla buli añí beca beci cúkuriya zahir gorí. Hotá óiye de, elóm hoóde jinis yían manúicoré hálal háramoré siní faribólla buli hoiyóre cíkagan foroz. Manúic íba honnúa? Manúic íba óilde tuñí. Aijja tuñí gura fua, aiyér de háilla tuñí dhoóñr óiba. Tuáñr elóm hoóde jinis yían, zedún añí así, añárar level or mazé onorár ustad zará asé, ítara zedún fonná foijjé, tará oinno uggúa zubanor gulam boniyóre, oinno uggúa zubanor modot loiyóre elóm hásil goijjé de. Aijja tuáñrattún ekkán mouka óiye de, yían óiye de, añáttu mammaiye hoóde hotá híba loiyóre, añí elóm hásil goríbolla mouka faitto. Hétolla buli hoiyóre, añárattún Burmese zuban zibá asé, híba óilde añárar deci zuban, añárar national language. Ar añárar Rohingya zuban zibá asé, híba óilde añárar mother language, añárar madiri zuban. E madiri zuban loiyóre añára yar bout bosór agolóta mouka yían no fai. Yar dóro, añára Bangladecór kemfot aibar age e zuban ibáre hoiyé de manúic ibáre, nelaitó sádde manúic ibáre beci zulum goijjé. Kintu aijja Bangladecór sorkaror andare aiyóre e zuban ibáre kúla hala goríyóre añárar gura manúic ókkole cíki fare. Tóile yián óiye de añára beggúnolla ekkán ki mouka. Tóile hás gorí aijja eçé 100 háñsa-háñsi fuain asé, gura fuain. E gura fuain inor zodi 100 kimba 200 háñsa-háñsi gura fuain asé, inor zodi baf-ma gún zodi aito, aró beca-beci e program ba cúndor óito. Hétolla tuáñra zará fonná foriyóre kamiyab óiyo, aijja stage-or mazé aiyóre gura gura fuainde hoto cúndor cúndor goríyóre ze ziyán cíkke, híyan loiyóre nize zuban loiyóre añára beggúnore ítarar ziyán gorobi, ziyán fokór aidi ziyán asé, tará añárare yían mazé dahái faijjé. Héndilla tuáñra góre zaiyóre ma-baforé eçé Rohingya iskul yíanor mazé aiyóre cíkodde yíanor gorobiré góror mazé daháiba. Añára fonná foridde yían loiyóre tuáñra kúci ói buli hoiyóre baf-mare daháiba. Dekíba de ki tuáñrar baf-maye tuáñrare aste aste fonná foridde yíanor mazé modot goríbo. Ehón dekídde beci corom lage fán, baf-maye fuainde fonná foridde yíanor mazé baf-ma razi nái fán ói giyói. Toi yián beci coromor hotá no né? Náki tuáñra góre zaiyóre ma-baforé kúci no goró, fonná fori no foró? Tóile ma-baforé zaiyóre yiánor ki goríba? Buzáiban, aijja sóbok yián cíkki, aijja sóbok yián cíkiyóre añí beca-beci kúci óiyi. Hás toror mazé hotá óiye de, añárar koumor bútore maiyafuain hoóde hín elómor mazé beci óile beci fissá. Hétolla buli hoiyóre somazor mazé añárattún aijjó endilla ekkán problem ói táikke, zeén óiye de honó program mazé fuaindor fúañti ma-baf no aiyé hoóde jiníc yián. Góror mazé hamara de híba óiye de maiyafua. Binná sóore tuáñrar ma-baf zará góror mazé asé, ítara tuáñr maye tuáñr baforé oinno mikká durai di félaiye. Tuáñr maye zodi kimot gán buzíto elómor, hámika tuáñr maye tuáñre eçé ki goittó? Tuáñr baforé eçé fúañti defaçaitó. Hétolla tuáñra zará aijja maiyafuain ókkol, beci bák maiyafuain aijja gura gura kelasor mazé dahá za. Toi muúntu dekíyum de, tuáñra zehón dhoóñr óiba, tuáñra zehón dhoóñr óiba, tohón tuáñra nize baze tuáñrar góror mazé tuáñrar fuaindóre ki gorí faribá? Endilla gorí kédmot gorí faribá. Ze elóm hoóde yián beci kimoti, e kimoti zagar mazé agottú za fore. Ze honó jiníc kimoti, híyanor mazé fisóttu zat goilé, híyanor ki no fa? Asól ziyán moza asé, híyan no fa. Hétolla buli hoiyóre tuáñra kimoti yián buzí faribá. Tóile aijja Rohingya zuban zibá asé, ibá añárar koumolla eddúr zorurot de, ze zorurot gán añárattún hoilé fúrai no fari. Tuáñra aijjó gura no buzíba. Yián hondilla zorurot de yián, yián ekkán nizor ekkán alada pehecan. Añí uggwá Rohingya buli hoiyóre nizor forisoy dibar cómot zodi Borma zubanot didde óile manúice tháribo de añáre Borma buli. Arobi zubanot didde óile manúice tháribo de añí Arobi manúic. Urdu zubanot didde óile manúice tháribo de añí uggwá Urdu zubanor manúic, Pakistani manúic. Tóile Farisi didde óile añí uggwá Farisiyan buli tháribo. Hétolla añí zodi añár zubanor mazé zodi abas gán tuli dóri fari de óile, añáttu automatically ar forisoy diya no foribo. Añí hoiyar fua de yián, añí haró fua de yián, añí hon zator fua de yián. Hétolla buli hoiyóre, añára beggúnottún Rohingya zuban hoóde ibáre cíkiyóre, zedún añárar elóm asé, hédún beggúnore añára Rohingya zuban diyóre cíkibolla buli hoiyóre, añára beggúne mehénnot gorí. Hás toror mazé ze fuaingúne aijja eçé fonná forer, ítarar baf-mare fúnot dóile request gorí de, onora fuaindóre ki goró, himmot do. Ar yar bade onorare zindagi aijja onorare ma-bafor aijja oira. Baf-bái aijja oira, onorare somaj aijja oira. To, dehá no zai, yar to buzá zai de onorare baf-bái aijja oira, ma-bafor górot zaiyóre fonná hásil lage. Fonná yad no goró. To, onorare ma-baf, onorare kúci no. Onorare kúci no, onorare ma-baf, onorare mujrim, onorare diya, share, tarana, ei gune na gote. Ehón añárar mojlis থেকে añárar Rohingya Koumi Fonnar Boardor zimmadar Sheikh Hafiz sáb, tai añárar mojlisor maze gobon cúkuriya, tar uore aró zorur añárar mojlisor Ibár mazé kissú nosihot goríbo, yar bade munajat goríbo, céc goríbo. Yar bade céc goríbo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Alhamdulillah, Saudi Arab óite loi, onto Australia, Malaysia, héndilla Japan, héndilla Borma, héndilla aró aró oinno dec ókkol, zeçé zeçé añárar Rohingya koumor dorodi ókkol, ador bacona wala ókkol asé, ar Rohingya koumi fonnar boardor andare añára forafori gorí de, Rohingya koumi fonná forafori de, inor negrani gorér, sasita gorér, fare de eddur modot gorér, in beggúnor cúkuriya gorí baade. Yar baade e Rohingya kemp iyanor maze hás gorí Kutufalong añára ziyán maze hotá hoir, 2025 May masor 24 tarík, ei cónibar Rohingya buniyadi eskulor maze ustad ókkol, fuain ókkol aziya e mojlis ibar maze házir óiye, ítararé cúkuriya gorí. Hotá óiye de, Kuran Córifor maze Allaye hoiyé de ki, duniyar maze baf Adom ma Háwar entulóti insánor silsila cúru óiye. Abbar insánor age Allah taalaye jinnat ókkolore foida goijjíl bout cót bosór, házar bosór age. Insán ar de jinnat, iín óiye de Allar din, Allar din mozin, Allah diye de hókum mozin, solonnan wajib gorí diye de héndilla duwá zat, insán ar de jin. Ere beggúnor bútore, beggúnottu aró bála óiye de, añára Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot. Añára bála de yián bála, ene bála banai de ói, lekin bálar maze estemal óile. Yián Allaye dahái diye. Tuáñra zodi maincóre bála hamor hókum goró, bura hamottú rukó, hétolla tuáñra háira ummot. Insán ar de jinnator bútore zedún duniyar maze furai giyé goi, iín beggúnor bútore tuáñra bála. Añára e behétor ummotor bútore, behétor ummotor bútore aró ki asé? Duniyar maze bout ekta koum asé. Te añára bála ummot óite, behétor óite, añárattún bála hamor hókum gorá fore, bura hamottú ruká fore. Makkam raita kaum rayuanle gorá fore. Toi bála hamor hókum goitte bála yián zana fore. Bura hamor hókum, bura hamottú basaite mana goitte bura ham yián ki yián zana fore. Hín zanite zuban lage. Hín zanite elóm lage, elóm cíka fore de kiyóttu? Kitabottu. Kitab íba zodi nizor zuban, ze zuban hoó hoi gore, hoile buzábuzi ó, zuban íba loi leikké kitab tákile, hé lekáttu elóm cíki baade, zettót añára bála bura zaniyóre bála hókum goijjum, bura hamottú rukiyum, toi añára Allah taalaye añáráre ekkán ze háire ummot, insánor dhair bútore beggúnottú aró bála hoi ekkán Allaye añáráre ziyán lokob diye, yián, yiánor maze añára thikiyum de noóile no thikiyum. E hotálla bóliyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ummotore zubanor beci zorurot de yián hoiyó deháito, zuban cíka cíkir sombonde rogbot dito, hókum goitto. Kiyólla? Zuban sára, hotá sára, ze hotá hoó híbar leká sára, Koum íbaye elóm hásil gorí no fare, gom hóraf zani no fare, koumoré abbar gom hóraf ín zanai diyóre beétor ummot zeén Allaye banaiye yíanot tiki tái no fare. Cúna beci moónga ya, hotá no buzó, 1 tikel cúna beci moónga, cúnar tuáñra dami jinis nái, trin tokkán cúna 2 lak tiañ fore. Cúna yíanoré tuñí estemal gorí no zailé cúnar dam nái. Tuñí keén goijjó? Cúna yíanoré engorí borói faribálla, fona borói faribálla, borói gasor maze dola maijjó cúna loi. Buijjó né? Borói faribálla cúna loi dola maijjó, yían boróiba feçaileyó cúna kenar tuai no fo. Tóile cúna 2 lak tiañ dam asé né, yían yó tuáñra háire ummot hoiyé dé, beétor ummot hoiyé dé yían. Tuáñra zodi bála hamoré cíki, bura hamoré cíki baade, bála hamor hókum, bura hamottú ruka, yían gorí no faro dé óile, tuñí beétor ummot óile yó, tuñí beétor no thíko, bála no thíko. Ehón talla beétor ummot bointo sailé, Ruáingga zuban zibá asé, mane, ibá age yó accíl, mane, kintu duniyair maze dec geramor maze dhoilla dhoilla fitna fasad óile, bazu hodin accíl de jinis, inor solasol boi zagói. E Ruáingga zuban kissú kissú maincé, beci maincé zainto, zomana furan ói giyói, hous kousor maze zanoiya homi gilgói, zanoiya zin asé ine abbar. Añára onorálla rahám goríyoré Allah taalaye ítararé zuban no beggúnor samne aní diyé. Alhamdulillah, gura gura fuainde arai tollodir mani goijjé de. Boóut kiyé doura fare hoi baade Arobittú saiyóre hoité hár mari zaibogói. Héndilla beci Ingrazi foijjé de maincé. Ingrazir translation tó saiyóre hoité musibote bonno dóribo ódol óite. E fuaibáye Ruáingga zubanor maze ulamaye keram ókkole arai tollodi inna atoina, yar baade de asé kessú hádis wagaira ehón hoiló diya mojlisota bor beci din no óra fuain dine boiye. Mac hánik 40 dinor bútore foriyóre, Allah dile Ruáingga fonnattu fori sai saiyóre madori zuban de tolla. Kintu fori sai sai hoiyé de keén ódo ódo óiye. Gura fua hísabe maikor uzor tuzor hísabe kini onoráttu fúinte ekkána giyamikká lagileyó, mogor añára ódo tási dine fúnni de, fuaye bála gorí nize yó buijjá, ar ekzonoré buzái deinni. Tala tala gura duniyair maze elomolla hókumot ókkole hobzo gore, elomolla de, mane kakoire baingor maze hobzo gore. Dec sóna ziba asé, ar elom ziba asé. Hotá no buzón, etolla elom hodin ore oinno koum beci gurutto diye daf goijje. Añára yó elom sombonde daf gorí, ze daf faniya añárar mousain ókkole, murubbi ókkole añárar samne aní diye, añára daf iyanore muúmikká buzái loi zaiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis tinnó asé, Kitabul Jihad, Buhári Córif jilde awwalor maze, Kitabul Jihador maze, babu man takallama bil farisiyya war ritana hoiyóre ze tinnó hádis ainné, e hádis tinnúar boro boro córa ziín goijjé ulamaye keram ókkole íin adde. Aró oinno oinno hádisor maze Rosulullah islame zuban cíkkito de fáñai dendilla, mane, ei aij zozira yar orottún dine Islam bar mikká neler ar, zikká neler híkkar zuban loi, híkkar maincóre buzá foribó de hotá Allah buliyóre, hín cíkibálla Saudi Arobottún, Arobi koumor bútottún sáhaba ekram ókkole de fáñaiye. Er bútore uggwá Zaid bin Haresa, íbare de fáñaiye. Tará maccá macor bútore leká fora beggín cíki aiccé, hok zuban. Héndilla Rohingya koume yó ze zilloti beizzotit fori giyé goi, yíanottú uiththó saiyé. Are, dine Islam ar dine Islamor matahátot aró ki ki elóm ókkol, science, science, geography, geography lage, hísab kitab lage. Mane aró de asé ki re engineering, technical, ín ín lage, ín beggúnore añárattún, mane, Rohingya zubanor maze añárattún cíka cíki gorí dói tákile añára biyar baade Allah taalar hókum, Rosulullah sallamor torika onuzai, mane, Sola zetó cíki félaiyum, soliyum, añára foijjí de beizzoti yíanottún añára uçí aiccúm de, ar noóile no, fua uggúaye ere foriyóre onoráre yían fúnaiyé, yá, bicí cúndor gorí buzáiye. E kaidar kitab ibáttún fori fúnaiyé diya. Ibár maze asé de ettú onoráre fori fúnaiyé diya. Fori no faibe, sós, nizor madori zuban de etolla, mane, ek macor bútore hoddúr torokki goijjé elomor maze. Yián onorár hañsé añára zanaibálla bóliyore añára dase mojlis kaim goijjí. Yar baade zetará niki duniyar maze dece bidece asó, Islam ar de musolmanolla modot goró, yá hás gorí Rohingya koumor modotgar ókkol asó, onorár hañsé aros gorí de, al insanu abdul insan, insan hodin ehsanor gulam. Onorá ze laine faro hé laine, ei lainor maze Rohingya National Education Board, Rohingya koumor board or maze onorá modot taawun goró. Hín añára manúicor hañsé dile manúic de asé, ei fonná ibár asé, zafai foribo, fonná ibár asé, kimoti buziyóre hásil goribo. Allah taala onorá añára beggúnore Allah razi kúci óo de endilla gorí zindigi gán haçaibálla toufik douk. 10,000 tiya dibo, kurbain na sóol loi 90,000 giyé goi. Lekin elóm hodin hóros goille bare. Elóm hodin hóros goille bare. Etolla elómore beci use goriba, ar góror ham maze estemal goriba. Hotá no buzó? Elóm hodin hóros goille bare. Malore nizottú sóla fore. Malore nizottú sóla fore. Elome, elómdarore elome sóle. Maldarottú malore nizottú sóla fore. Elómdarottú elómore sóla fore. Elome elómdarore sóle. Añára Rohingya koum dukkót kiyólla foijjé de. Ítara madori zuban loiyóre elóm no cíke, no cíke elómore nizore sólibolla jinis nai. Duniyar oinno jinis zedúne fara dibo, toddúr tuáñre sóli no faribo. Mane, elóme tuáñre sólibo. Zettó añárattú de elóm nai kiyá, añárattú zibá madori zuban asé, íba loiyóre kitab fottor leikká nai. Bangladecót zedún duniyabi ukhrowi elóm asé, beggúnore tará Banglat gorí felaiyé. Rengunor maze Bormisot ói giyé goi, Hindustanor maze Hindi ar de Urdut ói giyé, Pakistanor maze Urdut ói giyé goi. Mane, Ingrazi hoó de dec ókkolot Angrezit ói giyé goi. Lekin Rohingya bana fuana ói boi táikke de. Nizor madori zuban loiyóre duniyar, din duniyar elómore ítara lekíyore kuttai no ólo. Kuran Córifor maze allama bil kolom hoiyé, kolom loi elóm cíkaiyé de hoiyé, allamal insana ma lam ya'lam. Mane, insanore no zane de cíkaiyé en hoiyé. Te hotálla, kolom sára elóm cíki no fare, madori zubanore nizor uggwá alida kolom loi, ibare leká foribo. Tui fonná ibá no cíkile leká ín no táile, tuáñre Mogottú neeli aiccó, Bormattú neeli aiccó, noóile Angrezottú neeli aiccó hoibo. Rohingya uggwá direct koum, Bormar maze 130, 35, 36 zat koum asé. Hér bútore añára ek zat. Yá ítara añáráre pe gorí ki añárattú sabe nai buli hoi, halka asé diya tará hoi no fare. Ala, añáráre rela bele Bangali hor fal na fal dosra. Háir, añára uggwá Allar hañsé muktasar dua gorí. Toi mojlis hótom óite dua age gorí felo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tui bezar ódde endilla, nafosón endilla ham ói táile, hínore maf gorí de Allah. Ai Allah, añárar fuaindor atte forinna fuaindor ma baf ókkolore elómor uzu, elómor uzu diya rakíballa, fuaindor elóm adde adob akhlak uzu diya rakíballa buli, ai Allah, tui toufik de Allah. Ai Allah, e iskul ore torokki de, aró oinno oinno zagar maze. Ai Allah, iskul ókkol, e Rohingya iskul ókkol, endilla madrasa, Allah, koi 20, 50 madrasar maze foraforí gore, Rohingya fonnare endilla aró maktab ókkolor maze foraforí gore, 100, 200 foijjonto endilla aró bout zagat fora. Itará ín forai faribálla buli zetará himmot der, modot gore, taawun gore, fare de, dur mocuwara der, rai der. Itará beggúnor bebosa banijjo talinot, oinno amol talinot, haz karbarot beggúnor maze Allah háir borkot de Allah. Ó Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وقنا عذاب النار. Ai Allah, añárar guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar mojlis cán kaim óile